Bareng-bareng. Rasa sayange, rasa sayang-sayange. Hei, lihat dari jauh, rasa sayang-sayange. Rasa sayange, rasa sayang-sayange. Hei, lihat dari jauh, rasa sayang-sayange. Jalan-jalan ke seberang ulu, mancing ikan dapat buaya. Inilah rentak ulu Melayu, ada pendidikan, ada budaya. Rasa sayange, rasa sayang-sayange. Hei, lihat dari jauh, rasa sayang-sayange. Tepuk tangan dulu. Hop. Ya, dak suai. Iya. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Ara, apa kabar? Apa kabar kalau-kalau di belakang? Sehat bae, alhamdulillah. Senang sekali rasanya ribuan purnama idak menjumpai pemirsa yang ada di rumah dalam program kesayangan kita, Rentak Ulu Melayu, Cindo Nian Budayo Kito. Iya. Iya, ah, dah. Ya, hari ini kita ditemani bersama Tajidor dari Dinas Kebudayaan Kota Palembang. Tepuk tangan dulu, sayang. Wow. Dengan musiknya yang begitu fenomenal di Kota Palembang, ya. Hari ini juga kita ditemani bersama sahabat dari SMK Negeri 1 Palembang. Iya, hari ini tema kita melestarikan kebudayaan Kota Palembang. Kalau berbicara mengenai melestarikan kebudayaan, tentu bae dak bakal putus dan dak bakal abis-abisnyo. Nah, sekarang kalau kita berbicara lagi mengenai TVRI Sumsel selalu mengangkat dan selalu memberikan pendidikan mengenai kesenian dan kebudayaan yang ada di Sumatera Selatan, khususnya Kota Palembang. Tepuk tangan dulu dong untuk TVRI Sumsel. Baik, untuk memberikan kebinaran semangat kita pada hari ini, Cek Tiara akan memberikan sumbangan suara yang begitu indah. Langsung saja bersama Sinta dengan Ayam Jago, Rentak Ulu Melayu, Cindo Nian Budayo Kito. Iya. Selamat pagi semua SMK 1. Salam satu pagi bareng ya. Ayam Jago di sini. Bisa nyanyi sama-sama ya. Kok ayam jago, belinyo kok balek bekokok. Kok ayam jago, gawe mak itu idak semeto. Kok ayam jago, kalu kelakar semalam suntuk. Kok ayam jago, nak begawe jadi ngantuk. Ya, semua ikut nyanyi ya. Kalu edop nak senang, jangan galak bepangku tangan. Pengen nak baju bagus, nak makan lemak, begawe sungkan. Pengen nak punyo bini, gadis mano yang nak dicari? Umur begoyor tuo, kagek gadis dak galak gaul. Semua. Benteng Kuto Besak, naik perahu ke seberang ulu. Ibu bisa, Bu? Pengen hidup nak Ado gawe jangan malu-malu. Nyo duit selawe, tolong beli ke kue putu. Kalu kito lah begawe, banyak nian yang nak buat mantu. Se, SMK 1, se. Ko ayam jago, pergi nyangkok balek bekokok. Ko ayam jago, gawe mak itu idak semeko. Ko ayam jago, kalu kelakar semalam suntuk. Ko ayam jago, nak begawe jadi ngantuk. Bisa bantu saya? Kita nyanyi ya, refnya ya. Sik. Pengen idup nak senang, jangan galak bepangku tangan. Pengen nak baju bagus, nak makan lemak, begawe. begawe sungkan. Pengen nak cari bini, gadis manis, kali cari, bukan Allah. Dak galak galau nah, Benteng Kuto Besar, naik perahu ke seberang ulu. Kalau kito lah begawe, ado gawe jangan malu-malu. Punyo duit selawe, tolong beli ke kue putu. Kalau kito lah begawe, banyak nian yang nak buat mantu. Ayam jago. Eh, tepuk tangan. Wah, Sinta. Sinta, lah kebanjang ibu begini Sinta dah, yo bakal untuk kalangan bagus itu. Iya. Oke, sudah kita hantarkan dengan manisnya lagu Sinta bersama Ayam Jago. Sudah dihantar ke lagu, ye. Kagek ado pantun-pantun. Sebelum ado pantun-pantun, Cek Tiara nak nganter ke duo wong mabok nih. Nah, wong mabok ini galak ngelakari kota Palembang. Siapo dio? Langsung bae kito panggilkan Aliando dan Prilly Latuconsina. Wah. Oh, ya Allah. Lewat depan guru, depan guru. Bener, bener. Sat, sat. Depan guru. Ah, ya, ya, bener, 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 bener. Ah. Cek, cek. Cek, satu, dua, tiga. Het. Oh, hormat, hormat. Het, het, het. Wah. Guru. Guru. Ini kalau dak cak ini kita dak di sini, Cek. Oh, tepuk tangan dulu. Guru. Kalau bukan karena bapak guru, karena ibu guru, iya, dak mungkin kita cak ini. Mak itu juga adik-adik harus hormati guru. Hormati, ya. Jangan cak Maria melawan guru. Iya. Nggak ada, sabar, Pak, sabar. Aku dak ada, aku dak setuju. Cek Daus, Cek Daus. Maria juga melawan guru. Masuk TV, masuk TV. Oh, ya Allah, TVRI Mila. Oh, TVRI. Sini Mila, sini Mila. Ayo, di mana aku ni? Aku lah lama dak syuting, Cek Daus. Gawe Cek Rona itu. Oi, Mila. Oh. Cek Mila, Cek Daus. Jadi Mila. Aku nak ke dapur. Yo lah, koyo lah dulu, koyo lah dulu, koyo lah dulu. Itulah dulu. Ya, gawe yang gilo di sana melo-melo. Jadi Mila. Guruku tersayang, guru tercinta. Oi, Mila. Tanpamu apa jadinya, Daus? Ya, ya, ya. Daus ini dulu, ya. Kau dulu kan pernah di Australia kan, Cek Daus? Oh, pernah, ya, ya. Sekolah di sana kan? Sana, ya, ya, ya. Sekolah di sana, eh? Ya, jadi botol. Oi, Mila. Aku jualan di kantin situ, Cek Daus. Oh, iya, iya, iya. Aku lah lamo, Mila, dak masuk TVRI, Mila. Alhamdulillah. Ujiku, Mila, ngapo lah, jaku TVRI dak ngajak-ngajak lagi. Iya, bener. Apo faktor lah tuo ini, jaku deh. Semenjak dak masuk TVRI ini, Mila, banyak angsuran, Mila. Bener, bener, bener. Banyak angsuran. Pokoknya, halo, apa kabar seluruh warga Sumatera Selatan di mano bae berado, ya? Iya, ini Cek Mila. TVRI selalu di hati. Selalu di hati. Yuk pantun dulu. Boleh, Cek. Buah kurma ubi rebus, makan pindang banyak ke dodo. Ya. Sudah lamo dak ketemu Cek Daus, makin ganteng pecak Aliando. Ah, tepuk tangan dong. Mana Cek Mila? Ah, Cek Daus. Mirip kau tu Aliando. Dari pucuk LRT. Ai. Ku balas. Iya, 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 iya. Pergi ke pasar nak meli pepaya. Heeh. Sampai di pasar tebeli nila. Heeh. Bahagia nian ati Cak Luna Maya. Yang cantiknyo mirip Cek Mila. Ya. Bu, Pak Suparman, ibu-ibu guru, kalau Cek Mila nih. Eh, kayak sebentar, sebentar. Itu yang terbang di pucuk bukan? Itu Superman. Oh, beda. Beda, beda. Ini Suparman. Oh, oh. Nah, Suparman. Siapa beliau ini? Suparman ini kepala sekolah SMK 1. Kepala sekolah. Kalau Superman, kepala preman Simpang Sungki. Ya, Tuhan. Iya, beda kan? Ih, lah lamo aku nak ketemu beliau ini. Nah, nak ngomong apa aku tadi, Mila? Sabar, Cek Daus. Ya, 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 ya. Lah lamo kau dak temu beliau? Benar lamo. Oh, secara Pak Suparman. Ya. Wongnyo baik hati, gemar menabung dan tidak sombong. Ya. Duit banyak, utang katik. Apa Pancasila? Suparman. Ya, Suparman. S, santun orangnya. Asik. Ya. A. U, untuk semua kalangan dia bisa berbaur. Wah. P, P, P. P, pintar orangnya. Ya. A, A. Amanah kalau bekerja. Ya. N, N. Ah, Supar, Supar. R, R. R, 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 R. R dia ada dua artinya. Kau ini sekolah apa tidak kau ini? R ni ada dua artinya. Ai, dah. R pertama rajin. Rajin. R kedua royal. M. M, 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 M. M, M. Masyarakat mencintainya. Wow. A, A lagi. Yo. Agamanya kuat. M sikok lagi, murid-murid menyayanginya. Ya. N, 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 N. No neko-neko kalau bekerja. Wah. N lagi, N lagi. N lagi, N lagi. Nah, ejo ke Pak balik ini. Pedesan be Pak Parman kami tu. Pokoknyo ini Rentak Ulu Melayu. Cindo nian budayo kito. Luar biasa. Luar biasa. Ini acara TVRI ini mengangkat budaya-budaya Sumatera Selatan. Iya, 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 iya. Jadi memang harus kita lestarikan. Benar. Seperti di SMK 1 ini ternyata memang ado, Cek Daus. Iya. Jadi ada teater, ada nari. Eh, agak mundur dikit. Kenapa? Aku kesian ngerai kau perawatan tu. Iya, panas, panas, panas. Kagek berutunyo keluar lagi. Tidak apa-apa, demi untuk SMK 1. Iya. Jadi memang sudah ada teater-teater, ke drama-drama, tari dan lain sebagainya. Kita tampilke untuk galo. Benar, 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 benar. Dan Cek Daus, ya, denger-denger budaya kito ini kan semenjak daring, ya, semenjak daring. Tari-tari dan lain sebagainya jarang dilaksanakan. Iya, iya, iya. Maka dari itu TVRI menghubungi SMK 1 ini untuk diadoke acara ini, Cek Daus. Nah, memang, apa namanya, SMK 1 ini sinergi. Sinergi. Sinergi dengan TVRI. Benar. Nah. Apa kita tampilke bae apa? Iya, kita panggil dulu yang namanya budak pembawa acara tadi, kelemak dio. Sini dulu kau tu. Oi, kau ni begawe kau. Begawe kau ni. Oh, ya. Gaji nak dulu, DP nak dulu. Bukan, ujar aku tadi lah kamu galo. Aku langsung ambek gaji betanda tangan. Iya. Kami ni baik hati. Oh, iya, iya. Ya, terus, apa lagi Tiara sudah ini? Apa itu sudah ini? Jadi, tadi Cek Daus sama Cek Mila sudah ngomong masalah tari. Nah, langsung bae kita hantarkan. Ya. Ada tarian yang begitu indah dan cantik dan apik dari kota Palembang, ya. Hati-hati, aku melok itu. Oh, ya, Ara. Aku melok melatihnya. Oh, ya, melatih apanya itu? Nari. Nari, ya, bukan lagi. Langsung be tarian Yasaman bersama Sanggar SMK Negeri 1 Palembang. Jelek belumban perahu bidang di Sungai Musi. Janganlah lupo meli telok abang. Cantik rupo penyabang dan baek ati. Adek manis berambut panjang dikuncit kepang. Beli kaliku banyu batang hari sembilan. Mengalir bemuaro ke Sungai Musi jugo. Eloklah ku ngaisi rupo cindo menawan. Muat kakak siang tekenang malam tejago. Pulo kemarau melah Sungai Musi ke Sungsang. Nak ke Pusri laju tesasang ke Kalidoni. Badan saro pikiran ngesati teguncang. Ngarep ke adek kalu be gala jadi bini. Ay, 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 Yasaman. Pecaknyo mudah, tapi saro nian. Ay, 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 Yasaman. Jadi bini yang bener-bener soloan. Ay, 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 Yasaman. Pecaknyo mudah, tapi saro nian. Ay, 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 Yasaman. Jadi bini yang bener-bener soloan. Ay, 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 Yasaman. Yasaman, Yasaman, Yasaman. Jelek belumban perahu bidang di Sungai Musi. Janganlah lupo meli telok abang. Cantik rupo penyabar dan baek ati. Adek manis berambut panjang dikuncit kepang. Beli kaliku banyu batang hari sembilan. Mengalir bemuaro ke Sungai Musi jugo. Eloklah ku ngaisi rupo cindo menawan. Muat kakak siang tekenang malam tejago. Pulo kemarau melah Sungai Musi ke Sungsang. Nak ke Pusri laju tesasang ke Kalidoni. Badan saro pikiran. sengsara nian. Ai, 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 saman nyari bini yang bener-bener toan. Ai, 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 saman pecaknyo muda tapi saro nian. Ai, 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 saman nyari bini yang bener-bener toan. Ai, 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 saman pecaknyo muda tapi saro nian. Ai, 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 saman nyari bini yang bener-bener toan. Ai, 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 saman pecaknyo muda tapi saro nian. Ai, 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 saman nyari bini yang bener-bener toan. Ai, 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 saman. Ya saman, ya saman, ya saman. Wow, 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 wow. Dari SMK Negeri 1 Palembang. Tepuk tangan dong. Terima kasih sayang, cantik-cantik. Oke, sudah dihantarkan dengan tarian yang begitu indah dari Yasaman bersama SMK Negeri 1 Palembang. Tepuk tangannya dong sayang. Iya. Kali ini kita jingak dulu Mang Cek Bicek yang ada di Palembang Anget ini nak liwat. Tetap bersama Cek Tiara dan Rentak Ulu Melayu, Cindonian Budaya kita. Sat. Hei. Bareng. Rasa sayange, rasa sayang sayange. Hei, lihat dari jauh, rasa sayang sayange. Bareng Bunda, rasa sayange, rasa sayang sayange. Hei, lihat dari jauh, rasa sayang sayange. Rasa sayange. Oh, jadilah, oi, dah. Habis. Bagus idak. Males-males itu, eh. Serempak apo ai dah. Ah, iya. Masih di Rentak Ulu Melayu. Cindonian Budaya Kita. Ya. Ah, bagus tarian budak tadi, eh. Benar, benar. Itu akibat campur tangan aku. Wow. Bukan, ini Cek Mila yang ngajar. Atas izin Pak Sekolah. Oh, iya. Cek Mila ini multi talent. Multi talent. Wow, apa bae? Jadi, mohon izin Pak Suparman, Cek Mila ini sehari-harinyo dio bertugas di apa namonyo, SP2J. Bagian pembersihan. Iya, benar. Balik dari situ langsung ngambil upah cucian. Iya. Oh, iya, arah. Ya, Mila, lima pintu salah sikoknyo di rumah Cek Tiara. Kapan subuh sebelum dio begawe, dio jualan di Pasar Induk Jakabaring. Iya, benar, benar, benar. Kadang-kadang ngajar nari. Iya. Oh, iya. Kalau dulu ngajar nyopet, mak ini lah berhenti, Pak. Lah berhenti, ya, lah tobat, ya. Semenjak diajak DPR ini dah, iya, iya, iya. Itu akibat ini corona itulah dah. Tapi alhamdulillah. Iya, iya. Ini pemerintah kota juga sudah memberikan kesempatan untuk sekolah-sekolah bertatap muka. Bertatap muka. Walaupun satu minggu dua atau tiga kali tatap muka. Alhamdulillah. Itu sudah menyenangkan anak-anak murid. Wah, mak-mak terlepas. Terlepas. Dari beban, eh? Dari beban, ngajari. Ya, tapi tetap menjaga protokol kesehatan, 3M, memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan. Nah. Dan kami bertiga ini alhamdulillah sudah divaksin. Sudah divaksin. Dan tidak rabies lagi. Iya. Salah, bukan. Jadi untuk kamu, jangan ragu-ragu untuk vaksin. Karena penting itu menjaga kekebalan tubuh. Dan jangan ragu-ragu ngundang kita bertiga. Nah, iya, karena Cek Mila, Cek Daus, dan juga siapa nama kau ni, Dek? Oh ya, orang Cek Tiara Mancung. Oh, ya, iya. Karena kami ni alhamdulillah, Pak, semenjak Covid ini sudah kurang lebih 2 tahun ini, kami sudah mendapat gelar. Ya. Kalau wong jauh-jauh nak kuliah di Mesir, nak gelar LC, kami lah LC, Pak. Wow, dak lagi nak ke Kairo, dah? Dak lagi. Dak lagi. Kami LC. Apa tuh? Lulusan Covid. Amin, amin. Pokoknya untuk kalau pemirsa TVRI di mano be tengah berado saat ini, senang nian ya, kebalik lagi Rentak Ulu Melayu ini menghadirkan budaya-budaya Sumatera Selatan, ya. Benar. Betul sekali. Dan kita di SMK 1 ini sudah kita tampil ke tarian. Kami masih banyak lagi. Cek Mila. Dilipat ke galo TVRI ini, hebat. Wong hebat. Iya, iya, iya. Jadi Cek Mila, ya, kito ni lah panjang becerito, cuman kito nak denger ke dulu pantun budak-budak dari SM, dari SMK ini. Ya. Ado pinter-pinter bepantun. Iya, iya, iya. Jangan salah, kito panggil ke dulu, ya. Yang mano yang belagak-belagak, yang cantik-cantik maju dulu. Wah, Mila. Mana sayang? Ai, bukan lagi. Wih, Mila, pecak kau lagi SMA dulu, Mila. Bukan, ini nak melok miss-miss itu kan. Assalamualaikum. Ah, bukan, ya? Bukan. Oh, iya. Woi, Mila, cak kau lagi mudo, Mila. Woi, ya, arah, bukan lagi. Ke tengah, sayang, yo, cak takut ini tuh sama Cek Mila. Tidak apa-apa, jangan malu-malu. Sini, sini, sayang. Dek, dak usah malu-malu, Dek. Cek Mila jadi wong gilo lagi, dak malu. Iya. Ya, dah nyari duit, benar. Mila, minggir, Mila. Ke tengah, ke tengah, sayang. Iya. Coba sebut ke dulu namanya, ganteng. Nah, namanya dulu, namanya dulu. Perkenalkan, nama saya Muhammad Furqan Atarik sebagai Lame-lame dikit, Dek. Lame-lame, Dek. Intonasi dikit, intonasi. Artikulasi, artikulasi yang jelas. Perkenalkan, nama saya Muhammad Furqan Atarik. Oh, Furqan Atarik. Atarik. Tepuk tangan dulu, Bunda. Beliau ini, Cek Mila, yang punya gedung Al Furqan. Wah, ya, amin, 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 amin. Kalau ada, iyo, ngomong ini ngomong. Kelas berapa, sayang? Kelas berapa? Dari kelas 12 Akuntansi Keuangan Lembaga 2. Wah, ngurusin duit. Duit. Ngurusin duit ini. Ah, ini selanjutnya, hadirin perkenalan, Dek, namanya. Yang cantik. Perkenalkan, nama saya Dita Putri Nazifa. Dita Putri Nazifa. Iya. Ya. Biasa dipanggil Tiara. Oh, bukan, ya? Dita. Oke. Oke. Kelas berapa? Kelas berapa? Kelas berapa, sayang? Sama, kelas 12 AK. Oh, sekelas kamu nih. Iya, sekelas. Sekelas. Jadi gawe kamu bepantun bae, belajar. Oh, ketua OSIS, Mila. Oh, bukan. Bukan cak itu, Cek Mila. Men bepantun bae itu kamu dulu. Dah, zaman kamu dulu sekolah pucuk batang. Iya, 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 iya. Cak mana pantunnya, laju lah. Sekarang boleh bepadu padan dulu, siapo nak bepantun duluan. Iya, iya. Coba agak marak dikit deh. Usik dulu, bilang dulu. Kami tunggu ke sampai ba'da zuhur ini. Iya. Siapa bepantun duluan? Ya, buka maskernya, mangka kejingaan belagaknya. Iya, iya, iya. Aman, aman, aman. Ya Allah. Berondong, Jimila ini. Cek tahu siapa dulu, cuma belagak dia banyak. Iya. Boleh, sayang, siapa duluan? Pantun, sayang. Dari seberang ilir ke seberang ulu. Cakep. Buah semangko manis rasonyo. Iya. Cakep. Kalau kakak boleh tahu, apakah itu jendela dunia? Iya. Oh, iya. Jendela dunia itu, dedek tuh lah di hati kakak ya. Balas, balas, balas. Kalau sekolah be dak tamat ya benar. Iya, Boy. Iya benar. Payulah kakak ngopi susu. Wah, lemak susu tu, Mila. Ya Allah, cecer roti. Minum kopinyo bersamo-samo. Asik. Wow. Biasokelah membaco buku. Heeh. Sebab itulah jendelo dunia. Wow. Banyak-banyak belajar. Baca buku, baca buku, jangan buka HP. Book, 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 book. Bahasa Inggrisnya book. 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 Buku. Bah, itu bahasa Inggris. Bahasa Inggris book, buku. Book, buku. Kalau biru? Biru, blue. Kalau buku biru campak ke banyu? Apa, Das? Blue book, blue book, blue book. Iya, iya, jangan ditiru, jangan ditiru adik-adik, ya. Oke, terima kasih, sayang. Iya, iya. Untuk Dita dan Atarik, terima kasih, sayang. Silakan kembali lagi. Tingkatkan lagi. Iya, woi, Mila, aku ada pantun juga, Mila. Belajar pantun bagus-bagus. Cuman kagek dulu, Cek Daus. Sebelum kamu bepantun, aku nak ngenal ke lagi yang lebih cantik dan belagak lagi. Apa lagi tu? Siswa dari sini lagi nak bepantun, nak melawan lagi. Yang mana orang ya? Coba maju. Nak geser ke kami ya, apa standing? Iya, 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 iya. Arafi Andika Putra dan Fitria Salisabila. SMP mana, Dek? SMP mana, Dek? Benar ke dulu? SMP, SMA, SMK udah. Benar. Benar, benar. Oh, imut-imut budak ini. Maknyo nonton Cek Mila, bener-bener. Nah, sudah, laju, laju. Buka maskernya, sayang. Oh, iya, iya, benar, benar. Namanya siapa, nama? Nama dulu. Namanya dulu, ya. Perkenalkan, nama saya Ahmad Rafi Andika Putra. Oh. Ahmad Rafi Andika, wah. Boleh. Kelas berapa, kelas berapa? Dari kelas 11 Teknik Komputer Jaringan 2. Oh, sekelas dengan aku. Ini selempang tu apa dia tu? Apa, apa tu? Bujang. Bujang. Bujang apa lah? Hah? Bujang Gadis SMK Negeri 1. Oh, wah, iya, iya, iya. Iya, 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 benar. Nama adek siapa, Dek? Nama adek? Dek, yang cantik? Iya. Perkenalkan, nama saya Fitri Salsabila. Ya, suaranya Mila. Belum, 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 belum. Saya dari kelas 11 UTKP 4. UTKP 4. Dan saya menjabat jadi Gadis Kansa periode 2020, Oh, jago di lurah tadi jabatan tadi, Dek. Ya Allah, suaranya ini nih, ada kecil tapi suaranya ini. Iya, Cek Mila, Cek Mila, Cek Mila. Bagus ini baca pejabat. Calon pejabat kayak gini. Ya, kayak dia lupa dah. Pergi memancing sedari fajar. Para ide, iyo, iyo, no. Jingok emak dek, no. Ulang, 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 ulang. Iya, ulang, ulang, ulang. Kalau, ya, parak ke mix tu, tu parak ke. Nah, dah, iyo, ha. Pergi memancing sedari fajar. Nah, begawe. Semoga mendapat banyaknya ikan. Wah, ya, amin. Asik. Bagi siapo yang rajin belajar, pasti dio sukses kemudian. Wah, pacak kau, Dek. Iya. Jangan, jangan tiru ini ya, Dek, ya. Nah, record tu dah. Silakan, adek imut, ya. Adek imut, gemoy. Jawab, duduk bersantai sambil bermain gitar. Iya. Bermain gitar sampai tengah dalu. Wah, tengah dalu. Eh, dah, iya. Jika kakak ingin sukses dan pintar, jangan lupa berterima kasih pada bapak dan ibu guru. Oh, iya. Benar. Benar, benar. Iya, kalau kamu terima kasih dengan guru, insya Allah ilmu kamu berkah. Oke, terima kasih, sayang. Terima kasih. Tepuk tangan dulu dong dari siswa-siswi SMK Negeri 1 Palembang. Ya, ya. Oi, Mila. Cek Mila. Bagus sudah itu. Iya. Ada lagi pantun? Ada lagi pantun. Eh, kagek dulu, cubo kamu bepantun. Oh. Ya, cak mohon izin, Bapak Kepala Sekolah, pantun ini, Pak, lah kami siap ke 3 tahun yang lalu, Pak. Iya. Oh, sebelum corona? Sebelum corona, Pak. Kau ada prediksi? Iyo. Kau ni peramal jangan-jangan. Iyo, aku lah kusiap nian ini, Mila. Kuamburi kembang, Mila, ini, iya, iya. Aduh, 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 aduh. Aku pantun, kau siap-siap beli, ya. Iya, iya, iya. Jadi, catat sudah. Ketalang betutu, belikan lakso. Apa gawe? Oh, salah, Mila. Kagek, Mila. Nah, enak suai. Itu kau, Mila. Makanya latihan, Cek Daus, latihan, latihan. Tidak kena marah. Sengaja, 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 sengaja. Biar lucu kau ni. Iya, iya, diam bae kau tu. Iya, iya. Ayo. Apa dia, Mila, tadi? Nah, lanjut. Palimo talang betutu. Asik. Jangan lupo beli ke engkak. Ya. Sudah lamo dak ke SMK 1. Ya. Makin lamo makin belagak. Ya. Maafkan lagi. Nyender aku kau tu. Iya, iya, iya. Izin, Pak Guru. Iya. Ke Talang Betutu meli lakso. Nah. Ke Sukajadi meli ketupat. Lulusan SMK 1 luar biaso, banyak nian jadi pejabat. Nah. Hai. Aku dulu, Mila. Alumni sini aku ni. Kau dulu. Iya, 3 tahun, Mila, aku di sini. Tidak naik-naik. IPA IPS kau? Hah? IPA IPS kau? Bukan, security. Lah, aku ni jualan kantin. Iya, iya, iya. Oke, Cek Mila dan Cek Daus benar-benar kompak dalam berpantun. Iya, iya, iya. Kali ini Cek Mila, Cek Daus kita hantarkan lagi yang manis dan cantik. Siapa? Nah. Dengan suaranya begitu indah, ada Ibunda Pipin Cahya S.Pd. bersama Cek Ayu. Wow. Wey, silakan. Rentau Ulu Melayu, cindorian budaya kita. Gadis niku duduk di Muaro Lawang, pake kelambi biru, sewet songket abang. Sinten gadis niku yang begelung malang, pake gelang sempuru, jenelanyo selengkang. Sinten lah sinten iku, kulo dereng wikan, kalu angsal numpang betaken. Sinten lah kami nak niku, mak iki kulo wikan, kami ni gadis niku. Cek Ayu Cindo Seto Ayu, rompoknyo di Seberan Ulu. Sinten gadis niku duduk di Muaro Lawang. Tembudu, sewet songket abang. Yang begelung malang, pake gelang sempuru, jenelanyo selengkang. Sinten lah sinten iku, kulo dereng wikan, kalu angsal numpang betaken. Sinten lah kami nak niku, mak niki kulo wikan, kami ni gadis niku. Cek Ayu Cindo Seto Ayu, rompoknyo di Seberan Ulu. Cek Ayu Cindo Seto Ayu, rompoknyo di Seberan Ulu. Rasa sayange, rasa sayang sayange. Hei, lihat dari jauh, rasa sayang sayange. Rentah Ulu Melayu, cindo nian budayo kito, tepuk tangan dong sayang. Wow, semangatnya tambah siang, tambah semangat. Tapi lebih semangat lagi kalau ado wong-wong mabok ini datang. Ayo, Aliando dan Prilly Latuconsina. Wah, kawan ni, barulah aku nak nyepi ke Mila. Ah, dah ya, aku nak sepi ngapo dah. Jalan-jalan ke seberang ulu, jangan lupo meli bolu. Kalu hidup kito nak maju, jangan lupo belalu. Yeah. Sayange, rasa sayang sayange. Eh, lihat dari jauh, rasa sayang sayange. Cak Daus, nak ditambah? Ah, biarlah, ada siapa? Ayo, yo, mikir dulu. Itu pun dari aku tadi. SMK 1 ini besak nian, eh. Oh, iya, iya, iya. Berapo kelas ini banyak nian. Wah. Oh, ini. Oh, ini SMK hebat. SMK ini, ya, sudah maju ini, luar biasa. Berkembang nih lah. Iya, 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 berkembang. Apalagi yang namanya SMK 1 ini, Mila. Pilihan ini, ya. Kalau budaya-budaya tari-tari menari ini, Cek Mila, terus dikembangke. Benar. Dikembangke. Budak-budak diajari tari-tari dari Sumatera Selatan. Karena dari masa-masa umur-umur semak inilah, Cek Daus. Amun cak kau ini kalah susah. Dak pacak lagi, Mila. Susah melok. Dak nangkep lagi. Iya, iya, iya. Maria tu diajarin nari, keras badannyo. Iyolah, dak pacak budak itu. Kapan kito main ini? Ya. Yo, main ini. Kalu tak Cek Daus ni lah pikirannya duit. Duit. Duit, duit, duit. Mak mano cari duit. Iya, alat besak emas kau, Mila. Oh, Daus sekolah ni, Daus. Iya, iya, iya. Pacak ini di ini anu ke apo? Digadeke? Gadeke. Jadi, ya, Cek Mila, Cek Daus, sudah ado tari, nah, sudah ado tari, iyo, sudah ado pantun. Balik lagi. Pemirsa di rumah belum puas dengan tarian yang tadi. Ya. Kito hantarkan lagi. Masih dari SMK 1? Oh, masih dong. Ya. Yang lebih bedeprek, deprek, deprek lagi. Wah, tari apo ini? Apo dio bedeprek, deprek? Ah, jingok bae kaki. Biru raya, oh, ngentak rai sehingga kata. Ya, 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 ya. Ini ya. Kita langsung saja, ya. Tari Kipas dari Sanggar SMK Negeri 1 Palembang. Check it out. Hormat dulu. Ah, iyo, kito ni satu didikan, satu kelas kan kito. Ya sudah, belajar lah. Belajar, eh. Iyo. Iyo, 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 iyo. Iyo, satu kelas kami ni. Kau di kantin bae gawe kemplang-kemplang. Wah. Luar biasa, tari kipas. Tari kipas, depret-depret tadi. Cek Mila dulu kan pinter nari kipas. Ya, baik. Silakan Tiara, Cek Mila. Iyo. Jadi tadi saksikan tari kipas dari SMK Negeri 1 Palembang. Bagus, good job. Setelah ini kito jingok ke lagi. Ini kali ini melawan Cek Daus dan Cek Mila ini guru-guru. Jangan kau, jangan kau musuh ke kami. Iya. Jadi mereka sepantun-sepantun lajulah dulu dah, eh, guru, eh. Nah, kami kito nak denger ke pulo Cek Mila sepantun-sepantun samo Cek Daus. Oh, ya, kagek, itu kagek. Guru dulu. Oh, guru dulu. Iya, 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 iya. Laju bedoso pulo kagek. Ini langsung bae kito panggilkan guru kito. Siapa? Bapak, oh bukan, Bapak Hidayatullah, Muhammad Bapak Hidayatullah. Bapak Hidayat. Oh, iya. Ah, guru ini. Oh, guru ini. Uji ke model tadi. Iya. Bersama Ibunda Noviana. Ibu Noviana. Ibu Noviana. Oh, cak budak SMA, eh. Iya, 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 iya. Kuliah. Wow, Ibu Noviana. Bukan, Bapak Ibu tadi siswanya cak bebala, Bapak Ibu boleh jago jarak, tapi iya, iya, iya. Jadi oh, Mila ini songket tujuh keturunan ini. Wah, dah habis. Oh, ini emas galo Mila ini. Coba Cek Mila, Cek Daus mainkan dulu. Iya, iya, iya. Oh, jangan tegang, Pak. Santai, Pak. Santai, Pak. Senyum, Pak. Senyum, senyum. Iya. Iya. Pak, anggap kami dak katik, Pak. Pak, ngajar apa, Pak? Iya, ngaji PDKT ini. Ah, agak tegas dikit, Pak. Agak tegas dikit, Pak. Guru ngajar apa, Pak? Kewirausahaan dan profil Pancasila. Wah, kewirausahaan. Kewirausahaan. Tolong, Pak, buat ke Mila usaha. Iya. Pak, tolong ajarkan aku, Pak, tentang usaha. Iya. Sebentar. Ibu, Ibu. Bukan, kan gitu. Usaha untuk mencintaimu. Iya. Oi, berempat kau dapat ada laki dah. Ah, kali ini, Bu, Bu, Ibu, guru apa, Bu? Guru apa, Bu? Guru OTKP. Hah, TK? Hah? OTKP. OTKP. OTKP itu apa dia, Bu? Tempat kejadian perkara. Tata kelola perkantoran. Oh, perkantoran. Panjang, Ibu dah hafal kan? Tolong, Bu, kelola kantor aku, Bu. Iya. Ngejak tahu dari kantor, eh. Sudah? Belum. Belum. Nah. Cek Daus, eh? Aduh, Cek. Iya. Mbak Nov, Ibunda Noviana, apa bedanya Cek Daus dengan bunglon? Ya, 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 ya. Kalau bunglon itu bisa merubah-rubah warnanya di tempat dio berado. Yo, bunglon benar itu. Ah, tapi kalau Cek Daus samo bunglon itu, kalau khusus Cek Daus itu bisa merubah keturunan Ibu Noviana, ya. Jadi lebih dak bagus, ya. Benar, budak ini. Enggak, ya, rai Cek ini mana bener keturunan. Kau seolah-olah ngomong ke aku bunglon kau tu. Oke, silakan, Pak. Main dulu, main dulu. Iya, iya, iya. Sabar, Pak, ya. Cak grogi itu Bapak itu. Pak Dayat. Iya. Aku di sini. Oh, salah. Nah, laju gugup. Kota Palembang banyak kenangan. Iya. Cakep. Banyak wilayahnyo, ilir dan ulu. Iya. Cakep. Selamat datang kami ucapkan di SMK Negeri 1. Weh, aku tadi dak katek kalungan bunga, selamat datang. Iya. Dijawab. Dijawab, Bu Nopi. Jangan grogi, Jeng. Iya. Panggil, sebut Ibu Nopi, ya? Sebut nama Cek Daus tiga kali, mudah-mudahan lupa. Niat bertandang di Air Batu. Iya. Jauh. Jauh. Banyu beriak di Muaro Uluan. Ah. Selamat datang di SMK Negeri 1, sekolah penggerak pusat keunggulan. Wah, benar itu, benar. That's right. Oh, cak ada bahasa Inggris terus ini. Bentang lah, ada bapak. Iya, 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 iya. Sudah. Itu bae. Iya. Ya, aku dah pantun nih untuk Ibu Nopi. Iya. Tembak, Cek Daus. Buah kecapi makanan gelatik. Oh, bukan makanan kero, Burung daro makannyo asam payo. Iya. Ibu Nopi memanglah cantik. Kiro-kiro berapo nomor HP-nyo? Iya. 86. Iya, sip. Kapal api masuk Palembang. Masuk. Banyu tenang jadi gelombang. Iya. Hati Cek Mila dak lagi bimbang. Ado Kak Dayat buat hati jadi kepayang. Iya. Oh, nak nyambung, eh? Dia nyambung. Nak nyambung, eh? Iya, benar, benar. Itu pantun untuk ininyo, wongnyo, untuk pribadi, untuk guru, oh, Cek Daus, ado Daus. Ado kau. Ado kau. Iya, iya, bukan, sikok-sikok, Mila, jangan dihabis ke galo. Oh, ini segmen keberapa ini? Oh, ini kaget lalu jangan sebut ke, iya. Oke, terima kasih. Terima kasih, Bu Nopi. Iya, iya, iya. Iya, terima kasih buat kantor kita, Bu. Pak Hidayat. Usaha kita, Kak, eh? Iya, Bapak langsung balik be, Pak, gek dicegah Cek Mila. Iya. Sikok lagi pantun. Sikok lagi pantun. Oi, masih Cek Mila, guru kita nih hebat galo. Bapak ini Mila. Bapak Buyung Syahrial. Siapa namanya? Bapak Buyung Syahrial. Oh, Syahrial. Oh, gubernur bapak ini. Dan Ibunda Sumarni. Senior, pengantin lamo. Senior, pengantin lamo. Sabar, Bu, sabar. Sabar, Bu. Sabar, Bu, sabar, Bu, sabar. Sabar, Bu. Bu, Ibu tuh jangan ditonjok ke gini, melawan, Bu, kesian dengan guru, Bu. Iya. Sudah foto kita tadi. Iya. bulu mato itu, ya Allah. Kalah pagar Polda. Bapak Sarial? Ya. Silakan. Ya, Pak. Oh, Ibu dulu. Ibu dulu, laju Ibu. Ibu apa namanya? Daus. Ya. Sumarni. Oh, Sumarni. Sumarni, kalau tampar nih, tahu bae. Angkat kaki sebelah. Sumarni itu susu manis dan murni. Nah. Mentau. Iya. Coba sekarang Ibu dan Bapak tadi lah sudah hebat nian bepantun, sekarang para senior guru. Nah, coba siapa duluan? Siapa duluan, Bu? Ibu Sumarni, boleh, silakan. Kak Boyong, jawab yo. Wah, Kak, wong Padang berarti. Kak, wong Padang berarti. Pasangan terus kami ni. Iya, iya, iya. Pergi pas dulu, Mila, pil panas ini. Main ekar ke Lemabang. Oh, jauhnyo. Apa jauhnyo main ekar ke Lemabang? Direwangi samo kawan-kawan. Sabar, Bu, sabar. Iya, benar. Mak mano ati nak bimbang. Iya. Jingok kakak, belagak rupa wang. Azim deh. Ingat kalau begitu, kakak akan menjawab pantun Dek Sumarni. Ya. Alangkah kakak mau adek ya dah. Bukan, jangan-jangan pramuka nih, kakak pembina. Kakak ini pramuka apa ini? Oh, pramuka, suai. Ini sekarang kakak jawab. Iya, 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 Kak. Iya, Kakak. Simpang Tigo, Kak. Dari Kuto ke Pasar Lemabang. Apa gawe? Burung dara terbang melayang. Iya. Elok nian gadis Palembang. Asik. Pintar mengaji, rajin sembahyang. Amin. Oh, adekku. Sabar, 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 biasa. Pintar mengaji, rajin sembahyang. Ah, itu pintar ngulok yang itu. Jadilah. Itu bae pantunnyo. Ada lagi? Pramuka. Banyak-banyak, tapi dak boleh, cuma sikok. Iyo, cuma. Oh, iya, jadi. Katai sikok, Bu Cik Mila. Oke, terima kasih, Bunda. Iya. Silakan duduk kembali. Bapak Ibu, wah, dak boleh lah, ijau-ijau itu. Pergi ke pasar nak meri garu. Ngapo? Garu terbuat dari kayu jati. Iya. Terima kasih Bapak Ibu guru. Jasa-jasa kalian akan diingat sampai ke hati. Iya. Ya, ya, ya. Burung gelatik makan kueni. Asik. Hendak hinggap di batang kapuk. Oh, jauh. Alangkah cantik Ibu Sumarni. Pas dijingok gemuk lepuk. Sehat. Oh, ya, Cek Daus. Eh, Ibu Sumarni. Cek Daus ini. Wong Covid biarlah gitu sehat. Iya, iya. Itu masak hati, Bu. Tak makan baliknyo. Iya. Hah? Oh, iya, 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 iya. Ibu Sumarni ni. Iya, balik ni. Masa gadisnya rebutan. Oh, iya. Anak berapa, Bu? Bu, anak berapa? Tanyo anak pulo. Gadis. Oh, lah menantu. Oh, ya Allah, Bu. Ibu cak masih gadis, ya. Iya, iya, iya. Rentak Ulu Melayu. Indah nian budayo kito. Jadi, Cek Daus, Cek Mila, tema kito tentang melestarikan, tentang melestarikan kebudayaan. Betul. Nah, kali ini berbicara tentang melestarikan, kita panggil dulu narasumber kita, oh, iya, iya. Budayawan. Perlu ini, perlu. Sekaligus kepala sekolah dari SMK Negeri 1 Palembang. Itu nah, Mila, ya, bunyi kok Bapak Superman tadi, nah. Oh, kepada Bapak Doktorandus Haji Suparman, M.Si., kami persilakan. Yang selalu di langit, yang selalu di langit. Iya, Pak Superman. Iya, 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 prestasinyo, prestasinyo. Iya, iya. Wih, belagak Bapak ini. Kejingoan, duit banyak, utang katik ni, Mila. Iya. Cak demang Bapak ini, ya Allah. Demang. Iya, benar, benar, benar. Ini wong hebat, Cek Mila. Iya, iya, iya. Ah, iya. Silakan, silakan. Apa nak ditanyo? Iya. Jadi, Cek Daus, Cek Mila mungkin dak pinter pulo, Cek Tiara, nak betanyo, cuman nak tanyo dulu agak menyimpang ke Pulau Kemarau. Jangan jauh gino. Iya. Ya, karena Bapak ni RT-nyo sano. Oh, iya. Mak mano nian sejarah perjalanan dari Pulau Kemarau ini? Nah, ceritonyo ni mak mano? Oh, sejarawan, sejarawan. Sejarawan. Iya. Boleh, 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 Pak. Kita selaku warga Kota Palembang, ya. Iya, Pak. Jadi, siapa lagi yang ingin mewariskan budaya? Jadi, sesuai dengan rempak ulu Melayu. Melayu, ado pendidikan, ado budaya. Jadi, Pulau Kemarau ini letaknya ini di kawasan Sungai Musi. Kalau dari Benteng Kuto Besak tu kiro-kiro 20 menit. Jadi, kenapo dikomong ke Pulau Kemarau? Ini ado sejarahnyo. Salah satu daya tarik Pulau Kemarau ini terletak pada bangunan pagoda di bagian tengah. Arsitektur pagoda dan sangat mirip dengan tirai bambu di sisi dinding pagoda sembilan lantai ini menggambarkan legenda Pulau Kemarau. Jadi, bagian atas pagoda terdiri dari ibadah umat Buddha yang sering digunakan dari etnis Tionghoa, sehingga tak mengherankan bila pagoda ini ramai dikunjungi menjelang hari Imlek. Iya, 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 iya. Sampai sekarang ini, Pak, ya? Sampai sekarang. Iya, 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 benar. Jadi, legendanyo ini Sebenarnya ini pada zaman dahulu, kisah Pulau Kemarau ini dipercaya dari legenda Cina seorang saudagar Tiongkok. Oh. Kalau Cek Mila lah, bukan? Oh, Yola itu. Dari Dan putri asli Palembang. Nah, cak mirip Cek Mila nih. Yo, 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 ayo, Pak, jangan cak itu, Pak. Lah laju yang tapi Cek Mila. Namonyo itu yang saudagar dari Tiongkok ini bernama Tan Bun An atau, nah, yang saudagar Udah di Medan dia tuh, Pak, berarti, Pak. Tambunan, Pak. Bukan. Kemudian yang putrinya ini Siti Fatimah. Iya, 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 iya. Tan Bun An ini, ya, memboyong si Fatimah ini ke Tiongkok. Oh, jauhnyo, Pak. Alak ladasnyo, eh. Nah, jadi, oh, iya. Iya, iya, benar. Nah, sesampai di Tiongkok, baliklah lagi dia ke Palembang. Balik lagi. Iya, iya. Nah, ruponyo pas dio balik ke Palembang ini dikasih. Naik apa, Pak, dia, Pak? Naik apa dia? Naik kapal zaman dulu. Kapal. Oh, iya, iya. Mobil banyak, oh, waktu itu. Oh, belum ada. Belum ada, belum. Jadi lewat Sungai Musi. Sungai Musi, iya, iya. Pas sampai Pulau Kemarau ini dio, apa, dikasih oleh-oleh samo rajonyo ni. Kan Tan Bun An ni anak rajo Cino. Benar. Nah, dikasih oleh-oleh, dijingoknyo. Guci. Guci. Banyak guci, guci. Iya, guci. Tapi pas dijingok di pucuknyo ini, cuman isinyo sawi. Sawi. Sawi, sayur, Pak, sayur, Pak. Nah, sayur. Jadi setengahnyo marahlah Tan Bun An ini. Iya, iya, iya. Akhirnyo gucinyo ini dibuangkenyo galo ke Sungai Musi. Guci banyak tadi? Iyo. Ya. Nah, pas terakhir, dijingoknyo sawi, di pucuknyo dijingok, tahu-tahu isinyo tu emas galo. Oh, biasa Cek Mila, iya. Iya, iya, iya. Jadi isinyo emas. Untuk ngelabui bae. Iya, sawi itu untuk ngelabuin mungkin waktu perjalanan. Emas galo. Dan akhirnya menyesallah Tan Bun An ini. Ya. Karena gucinyo sudah dilemparke ke sungai galo. Iya. Akhirnya Tan Bun An ini ikut nak ngambek guci yang dijeburkan lagi. Terlambat lah masuk sungai. Nah, masuk sungai lah dio. Iya. Akhirnya dak mau nongol-nongol lagi. Mati. Mati. Tewas. Nah, karena Tan Bun An ini mati, si Fatimah ini nyusul. Nyusul pulo. Nyusul pulo. Nyusul. Juliet, Romeo and Juliet. Cinta sejati. Cek Mila nyusul. Laju, usah aku nyusul. Nah, jadi akhirnya dua-duanya matilah di situ. Menikngan. Ya, menikngan. Jadilah Pulau Kemarau itu. Jadilah Pulau Kemarau. Oh, tepuk tangan dulu. Sejarah. Jadi cak itu riwayat sejarah. Pulau Kemarau ini maksudnya bukan dia kemarau, maksudnya tuh walaupun angin tinggi, iya, iya, iya. Banyu pasang. Iya, dak pernah tenggelam. Benar, benar, benar. Itu cerita. Jadi, Pak Suparman, terima kasih. Makasih dan Pak Parman, sudah ngejuk ke, apa namo, cerita Pulau Kemarau ini, Pak. Benar, sejarah tentang Pulau Kemarau. Kami dak tahu, jadi tahu, Pak, iya, benar. Idak teraso, Cek Daus, panas hari nyelekit ini, ya, teraso, ya. Panas hari nyelekit, tapi tetap semangat membara. Iya, di penghujung acara akhirnya kita harus pamit dan undur diri, Cek Daus. Cek Tiara mengucapkan terima kasih kepada Bapak Suparman yang telah memberikan, wah, wacana-wacana terbaiknyo hari ini, ya, dan juga untuk Cek Mila, Cek Daus, bintang tamu kita yang top, top, markotop, dan juga dari SMK Negeri 1 Palembang. Terima kasih telah berpartisipasi. Bapak di sini, Bapak. Pak, tetap di sini, tetap berpartisipasi. Dan Cek Tiara dan seluruh kerabat kerja yang bertugas pamit undur diri. Terima kasih kepada Tajidor dari Dinas Kebudayaan Kota Palembang. Terima kasih. Dan juga kami pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Rentak Ulu Melayu. Cinto nian budayo kito. Dan sama-sama kembali ya. Sinta, hey. Ya. Boleh gabung. Palembang Darussalam, Palembang kota kito, terkenal Sungai Musinyo, terkenal dengan songketnyo, Jembatan Ampera yang angkoh, Masjid Agung yang cinto, merambah semaraknyo, kota kebanggaan kito. Palembang Darussalam, Palembang kota kito, terkenal rumah limasnyo, terkenal dengan songketnyo, Pulau Kemaro yang tenang, Benteng Kuto Besak yang cinto, merambah semarak Kita sama-sama semuanya ya. Bujang Gadis. Bujang gadisnyo oi belagak nian. Adat budayonyo tetep dijago. Hasil buminyo